Obogima obuya obuya motubore ine, Tagwechanda-chanda ase obobwansa iga. Bono kogoterwa, Naye manya ng'a obogima obuya igo bore bosio. Naki ekero ogotera namba 264, gogotera ng'a natotere ase engegu amatera amaya y'abachenu, ng'a naende abwo ase engegu bororo mbokoreti ki? Nabagosoa batere ase engegu nabanyanguru abakoremereria, erinde gogekoba ng'a akaigwa arure, erinde Yeso oiranerie ng'a aba nababuire emechando y'ense. Omonene abasesenie buya mono ase ogontegerera. Ring'ana ogotabobora gose ogotaboborwa negento gwakamanyire ng'a nkero, na tiga gwacha naende ogasirekia ase enchera eyemo na eyende. Iyo gwacha okarara, bono naki ekoera kiabete ng'aki omonto kararire tiga aturwe. Iga ewiki eye neyabanto bageta bagoturwa, baria kero kende bairanire magega ase enchera eyemo na eyende. Bono nkobatura ande straight korwa ase egetabu kia Mariko ikomi, ebibungo 45 na kemo mpaka ebibungo 52, nao nkobatura korwa. Omogano ore ororo noyo ogoteba ng'a Bartimayo oria orenge omouko okogwenigwa. Bono tomanyete egento omouko abwate namato, agatwara namagoro, na amaboko, mbora namaiso naro nabwate. Okay, bono igo namanyire ng'a motore. Tabwati maiso. Bono omomura oyo ase engencho arenge omouko, iga are gocha oikaranse enchera ensemo, buna riria tokoragenda chistreet ande onsi nonye nkenyenya rero, kwanyora abanto noo bare abande ebirema, abande amagata, abande emeuko eyio, mbora nkobakonya tore? Obakonye ng'aki? Naye kware kobaroga ekagera bakaba engencho eyio bare? Kei, baria bare kobaroga noo bare moyo bare. Twaeta, kwamanya koigwa abande bagoteba ng'a omanyete aba, eserekari nebamanyete. Kwaeta kwabwata inchera kwagenda, gwachia gotabataba omouko kwanyora namanoti obwate, kwaombia ng'a inoti riria tokobeka oo. Kwarua kwagenda, naende gogocha iga iga, iga togoteba ng'a Omosamaria omuya agaeta netigere yaye, akanyora okonyire omonto oria, naye kweroka Omosamaria omuya. Bono nkorenta ande omogano bw'omomura oyo Baritimayo, koba nekero nkoyoreta, tobasa konyorora buna konya onyomanyete. Aye bono tune off enchera konya onyomanyete, na enchera konya okorayorengereria. Bono nkoyorenta ande ase enchera ye revival. Bagachia goika Yeriko. Goika Yeso agachia koba okobwatia enchera korwa Yeriko amo naborokigwa baye, na omoganda omonene, omwana o Timayo, Bartimayo, oria orenge omouko, nigo arenge oikaransete enchera ensemo ogosaba ebiegwa. Agachia koigwa ng'a Yeso Omonasareti ogoeta, agachaka goaka eriogi, ogoteba, Yeso omwana o Daudi, indorere amabera. Abanto abange bakamotogonyera, bakamotebia ng'a anyare gokira. Korende akamenta goaka eriogi kobua, ogoteba, Omwana o Daudi, indorere amabera. Yeso agatenena akabora, Morangerie. Bakarangeria omouko oria, bakamotebia, Remia enkoro yao, imoka, okorangeirie. Ere agatuguta eanga yaye, agacharoka, agachiera Yeso. Yeso akamoboria, Ninki origetie ngokorere? Omonto oria orenge omouko akamoiraneria, Omworokia, inyare korora. Yeso akamotebia, Genda, okwegena kwao gwakogwenirie. Erio kegima akaba nkorora are, agatunyana Yeso gocha inchera. Haleluya! Sieka bono chibuku. Bartimayo number one nabatebi iga arenge omouko, agoikaransa enchera ensemo, onya goteba saidia kipofu, konya omouko. Bono rituko erimo akaba Yeso ngoeta akare ase enchera eyio. Agateba ng'a gaki aro bono, Ee, igo nkoba oo, ee, tindi korora, gokonda igwe eriogi buna abanto bakwogana nabo nkomanya ng'a oyio n'Yeso. Erinde gaikaransete, akaigwa bakwogana, agacha ng'a tinkonya koboria ng'a Yeso ning'o, ekiagera noro oyo nkoboria timorochi. Inche igo nkona goaka eriogi ng'a, Yeso omwana o Daudi, indorere amaabera. Abangwana aba bare gotara na Yeso, aborokigwa baye, na omoganda oria omonene. Kani mbatagete kerama eke gekwane, ekiagera Yeso ochia komanya ng'a ebirema mbire ekenyoro ekio. Abatagete akire, buna naintwe ekero togochikana ase ebigeni, togochikana kogenda kogenda twatuma ase ekerema kere, twatuma ase rigata rire. Nabo arenge ore gocha oo lakini tiabagoika karamotiga, abageni bachia komorora, buna tobwate abana nka iga aria, baremeire ase enchera eyemo na eyende ase obongo na kende, tiabanga moire gochia aaria, morusie ase abageni, oirwe gochia aaria, abageni mbamorora. Na abana baria buna aro bare gokora, Bakamanya ng'a ngotwogerera ore, rero tobwate omogeni. Ere agancha ng'a leo ni leo kama sio saa hii ni lini? Ni sasa hivi. Riogi nari ngoaka egekoba kebe, oyokong'aka ere tiga ang'ake. Inche ndoche ng'a akaba buna eredio, ekaretio nkare aka togotarana kare kuga ge chidiraiti. Eri riria bakomotebia ng'a nkwoga ore, omenta ake. Ekiagera amaete ng'a ogotegerera buna bagokwana Yeso ngoeta are taigwa eriogi. Naende riria agateba ng'a nkwoga are, naende omenta ake chisabari isato. Erinde Yeso akaigwa eriogi, agateba morangerie oyio ache gocha igaa. Naende aba baare komokania ng'a ngotwogerera ore, naende nabwo abatang'ani bakomanya ng'a imoka rende omorangerie. Bwometie omotumo na omogongo bw'enkuru, babo bwatoretereire obosooku, naintwe ntwataete meuko emanyu ng'a nere ekenyoro aa. Ere agancha ng'a nonde ama, inche gicha Yeso andangeria. Ere akabwatia enchera gochia ase Yeso. Kobara ataragenda ase Yeso, Bibilia egoteba ng'a eanga eria are kwambara akararusia. Ninki akoruseria? Akamanya ng'a ase engencho okogenda ase Yeso, naende rinde endi ningocha koba omouko. Erinde inche kore gosaberera iga. Naende akamanya iga, eanga eye iga yarenge meant for okorarera, nere are kwebisia, akamanya ng'a naende tingocha korara iga. Eanga eye iga yarenge uniform, uniform iga ekio nakio ekegusii? Ero nigo kwaigure. Igo yarenge uniform ya abanto baria bakona gosaberera. Iga agancha ng'a ekiagera nkogenda ase Yeso, omogano oyo toiyo, naki egoera akonyiaboria orabeke anse. Erinde gagocha ase Yeso, Yeso gakomoboria ng'a nki origetie ngokorere, ng'aki Bartimayo akoiraneria? Ndoche omwantiga nkwane mono ekiagera inche nageteke, inche nageteke. Iga agoteba, inyare gokora ki? Inyare korora. Erinde Yeso akamotebia, Okwegena kwao gwakorire ki? Bono nachakire gokora application, application igo gose? Ndete amang'ana aya ase obogima obo bw'obokristo. Number one, abanto abange ntomanyeti ng'a nemeuko tore. Igo omochako buna buna ntokora chiamesa amo nonye nere emesa igoro, igo nomouko onde. Ekero Bibilia egoteba ng'a abanto nemeuko tore, igo tore emeuko totari korora. Ninki totari korora? Ebibe biaito. Igo tore abaya ase okorora ebibe bi'abanto bande, na korora ng'a ee, yarebe ere onye okogenda igoro riaria igo igoro neya bosekare, na totonya kora gochandeka. Tobekerete abande amagisi. Togochia goika gose nindiri togokora selection ase amang'ana y'ekwaya, koigwa omonto ogoteba ng'a nyarebe ere karamoteneni. Bibilia ekobori ng'a aye torachaka gokora saki, toraansa gokora saki asore aa toanse gokounenkia amang'ana onsi nabe amaya, Ayubu 13 ebuku kianda noo amang'ana ayio are. Amang'ana onsi nabe amaya, twaansa kobekerana emeribo. Ekiagera intwe nigo tore emeuko ase ogokora gwaito. Bono geki Omonene arigetie tomanye, inkeri ng'a twensi nabo tonga Baritimayo ase ogokora gwaito, ogokora gwe chingencho chi'ebibe. Namba ibere, omomura oyo ekero are nse apara, akona gosaberera saidia kipofu, konya omouko, konya omouko. Ekero aigwa Yeso aro tatebeti konya omouko. Ere ogateba, Yeso onorora gento ki? Bono abande, nonya nekero agokanigwa ng'a aye bwana, ngotwogerera ore. Agancha ng'a tingokira aro pi, igo ebeterereti, ekiagera anyigwete Yeso nere okogwenia, ebirema biatara, amagata agwena, emeuko rende yarora, ngatana noo ngokwera, erinde ng'egwe okorora. Bono gakoboria nki origetie ngokorere tari gosaba besa. Naende ababoria abagaaka baria, Ere agwo Uhuru nache akenyenya bono iga, naende noyo bw'ekerogo kie ritang'ani, akobori ng'a inee tata buna ore aa, nki oraganie ngokorere? Nki abagaaka moramotebie? Umora ebesa. Tari chibesa, umora ebesa, umora ebesa. Lakini Bartimayo iga agoteba anyare korora. Ase ki? Nere atware amaiso aye, nere ekorere ebinto biaye. Inki Bartimayo agodai? Anadai kilicho kikubwa maishani mwake. Iga atagete egento ekenene. Egento ekenene nkereki? Arore namaiso aye. Bono nabo ore edini. Aganto gasinini kagochia koba gasinini iga, gake iga, gose nomoamate mwagosana komo, naende nomwana kwaya are. Bono agateba ng'a aba bono nabwo bagochia ekwaya, aye kweba, aye ng'ai okogenda? Inwe aba bakogenda ekwaya, aye ng'ai okogenda? Aba nabwo bagochia chikanisa, erio naende nabo mogoshiriki geka, nabo mogoshiriki nyabitunu, yaani kwarora ng'a barabwo nabo bakogenda chikanisa, aye gokogenda ekanisa. Omonto omanye gochia igoro na nse, obwatereria, otige edini, ng'a yarebe nangechia. Eria abwaterereti, buna bono chikura chiaikire. Omonto bagokampenera noyomo. Kanisa ere oyo motigeire, lakini ekampeni eye nabo bare komo. Kwa lazima, egari eria ye chikampeni nabo bakorina komo. Omonto oyo atigere edini, egetabu kia ekenyoro nekemo. Oyo atigere nere omoriki, nere nomogachi. Goika chibesa chi'etera aiga timanya gosoa asare. Yaani ebinto biria biaito bi'obogima obo, biria bitori gotigerana. Egento togotigerana nedini, ng'a yarebe nangechia, inche natiga, inche nakora gose ng'aki, inarwara mbacha kondora. Obe! Kware komanya ng'a ogocha kwaba ngocha kogera kwarenge okwo bwango okwo are kotai ng'a mbacheti gokorora. Bibilia egoteba ng'a onde bwensi ogocha kondora iga agokwana amang'ana y'oborimo. Riria kwamoeresa buna omonyagitari agotebeti, okogenda isiko orarie amang'ana ayio amabe, Zaburi arobaini na moja. Eyio toikorika, igwa, ngochiere ogotatania ekero okobwatania. Eyio Yohana agotebia by chance. Inye tiga are. Yaani omonto abwatereretie obogento agatiga obonyasae. Abwaterereti, ng'omaete inche narosa gotera soprano, bono ere ogotera alto. Inki esababu? Ng'omaete rikuba ndiandia, ng'a naigwe buna nyigwete, tari rikuba riamoria, oyo konya bagotera soprano komo, mbagenda bagatiba. Naende rigoti omanyete bagotera, Bwanchani bwatogokia toroserie enchera. Gotoinyorie koba abaya as'abande bota. Bono nateneine aa, agotera riria baikaransete. Yaani anga ekengere, omanyete ekengere iroka keria etairi bakeria egekoro, okiare gosungwa omote. Kwarwa ng'a paa! Paa! Giatangasa ng'a chinsa chiakorire ki? Ekero kingosoa kere ekanisa. Bono naro oteneine ekwaya, ogotera buya, ogotangasera abanto, lakini egento okobatangasera aye ngekoreti ki? Nkeiyo. Naki ekero Paulo agoteba ng'a narwanire esegi engiya, nakorire gento ki? Naende nagacheirwe egutwa, ng'a naende tari inche bweka, igo lakini toigwanaine. Bweka, nabakwaraneirie, Inee, mbarenge kwaraneirie? Ekiagera kwagaragarigwa, okarusia edini geta, okanyeira gochia riokindo, ogoteba ng'a kanisa teri geta, naende abanto bakona gotumbuisana, naende rero nora. Lakini igo mbuya ore, kwarusia ekanisa, ng'aki otanye koira ekeombe kera gekeri kia omwaka, keria ba abanto bande baria chibesa mbabagana, kera ki toigo gokwana, egento ogokwana na ekanisa nere egocha bwango. Nomanyete ng'a kwairire amaragereri bwoatang'ana amaragereri. Naki ekero omosongo onde agoteba ng'a no matter what happens, life is still beautiful. Taima ng'a namechando ya ngencho ki ogoetera, obogima ng'aki bore. Yaani tiga kona kobwatereria bari timanye ekero aye ng'a omanyete nkwo omanyete naye gwatwara amasikani ekero tobwate omogeni. Agacha ng'a omogeni oyo bono rero nario naye nkobasareria. Akamenta goaka eriogi, erinde Yeso agateba, Morangerie ache. Na aye ekero emechando egocha, ekero obokong'u bonde bwonsi bogocha, naima ng'a nonye ekanisa bwacha, inka bwacha, aye menta goaka gento ki? Bono abande agateba ng'a tiga ere abagochia abwo naende gochia kwansa. Omonto are ekanisa, orengeretie ng'a ng'ai gochia omonto angechie egere ngendeka, oakogenda otaragechia. Chaka aye esabari ekiagera rinde rionsi teri motwe oo. Genda aye. Ng'ai ngochia omonto akwane nakwo inche ninteigwera, ning'ainwa. Yaani onga buna egesago ke, yaani kebwatereretie ng'a ng'ai emeego ekorwa, erinde ng'achoke ngunse. Omanye natige kona konsemeria ng'a nainche nonda. Onye gokoba ekanisa, kaba ekanisa, korengereretie ng'a emeremo ogokora neyang'o. Nakoba ekanisa korengereretie ng'a yaani gaki omonto amochani akwane, yaani riria buna agokwanera ekabira eri, yaani onye inche narenge, nyaga naikire ka. Aye chaka kere kende abwo genda. Ekiagera tomanyeti oyokorangeretie gocha. Kwansa igo kwanyorete etureti kori, oakaga ng'a igo bono nkwarigigwa. Omonto aragoakere esimi agote ng'a etureti tikori you, bamwakwanire komo. Igo gokorora ore ekanisa obwaterereti, ekero riiri kwachagete esabari gocha edini, na etureti kori kwanyorete. Gose okanyora emisiri kori, tonyoretie ekori boronge, onyore ekori boronge, igo ogosoma egetabu gekorokwa gokomanoka isano ibere, ebiungo ikomi na bine. Agateba oyomo bw'abagaaka aba akaboria, Boria ogosoma oko. Erio eki nkona koeresa nokomenta goaka eriogi. Komanoka isano ibere ebiungo ikomi na bine. Nkamotebia. Chakera ikomi na bitato. Erio oyomo bw'abagaaka baria. Erio oyomo bw'abagaaka baria akamboria. Akaonchoka akamboria. Ee. Abanto aba babekeirwe chianga. Abanto aba babekeirwe chianga chindabu. Mbarabwo mbarabwo barabwo. Ee. Naende ng'ai barure? Naende ng'ai barure? Nkamotebia. Nkamotebia. Omonene one. Ee. Aye nomanyete aya. Aye nomanyete amang'ana aya. Ere agantebia. Ee. Aba nabwo barure ase Aba nabwo emechando baruire ase emechando emenene. Basibirie chianga chiabo. Basibirie chianga chiabo. Bachikorire chindabu. Bachikorire chindabu. Ase amanyinga Ase amanyinga 'Emanwa y'Eng'ondi. Haleluya! Igo igoro iga egosou nabanyanguru. Iga egosou nabaremereirie emechando, tari abakonya kwebeteta, bakona kweaberia buna ba. Igoro ogokomini ng'a ngochia oro, okomini serious, aye naigwa, gokomini gochia igoro, tobasa koba omoganda. Ekiagera aba bakomotogonyera ng'a anyare gokira, aba mbaria babwateti Yeso ng'a mbaigwete eki Yeso akorandia, buna nainche naye tore ime y'edini, naende tore omoganda. Ng'ai toberete omoganda? Goetera ase ogokora gwaito. Ekiagera onye nakabebe kare iga iga iga, naende nabo okona gogakuruma, nabo okona gogakuruma, ekiagera nkwanye gosoma Deuteronomy 19 verse 14, egoteba ng'a ribebe ase abagaaka abakoro babegete rikore ng'aki? Risikwe ribe ero. Bono nabo okona gokuruma, oyore moina oye okona gokurumera tanya gochia dini. Omanya goteba ng'a ng'wanye ogetura eki ore omorisia moino aa, eh igo riria nonche bwana ande omorisia inde nyowe tindi gochia kanisa. Ekiagera naki arabe omorisia ogosoma ebuku, na masikani ase ribebe takoreti ki? Igo nabo ore omoganda, mong'ina nabo ore omoganda, okona gotiemia engabu oo, pi Igo ogotiunia ore, ekero osoe kobugia, ng'ai ogotiunia? Nase bakabamura. Yaani oko oko okobuga okomo iga, mokungu orekereria kong'anya agende bomanye, agotigere eponga, ekiagera gwasinyire, lakini naende ime ya edini noo okorete ki? Korangerigwa nkore korwa ng'umbu. Bono igo naye norang'ei ng'ai ogochia, nki ogochia gokora oo? Igo ngindagete goteba, Omonene otokonye, ntobase koba omoganda oyore gotunya na Yeso, yaani orogosa otaigweti. Ngindagete goteba, intobase koba aba toteneine gesieri, totari gosoa, totari gosoka. Igo buna abana kwaya, Omonene atokonye, tomanye ng'a sisi ni barua imeandikwa na kusoma na watu wangapi? Wote. Intwe nerirube rigiya eriarikirwe risomwe nabanto bonsi. Bagaka morae iga b'emiaka emenge, riria kare, otige kare mono, karake. Gocha amo aa, ekero riria omosigani gwasirire, ekero kware korikera omoiseke mware gokwana nere, omorikere rirube nekaramu buru, gose ekaramu emwamu, ere ogochia koirania amachibu, airanire ekaramu emanyi, inki kware komanya kiabo? Aa, kware komanya ng'a igaa bono maiti, danger, mware omwakorana, tari bo? Bono naintwe gotwaba abana ba Nyasaye, Goto gotwaba amarube, tobe amarube agosomwa nabanto bonsi, naende agosomwa ng'aki? Buya. Yaani omonto gagokorora, oteba ng'a oyio noroche buna agokora chisaini igo, noroche buna agogete igo, oyio oyio naende rinde erio riagocha obea. Tari ekero omonto agoteba ng'a oyio moe chisaini, noroche agokora igo, mokanyora ebituruturu, mokanyora ebikoro, mokwane nomokwanere ase nini, arore buna akonyunda omonwe buna egetondo kere esanduki ime kegenyete chingori. Igo toraba riruube. Aye keria ogotera, keria okorandia, keria ogokwana, ekero abanto bande bagokerigereria, bache ase Yeso batatebirie ring'ana. Haleluya! Erinde abanto bamanye ng'a. obobe, na amabwani banyora ng'a tokoreti ki? Tori mong'iti. Omanyete nabo tore edini lakini totenenerete obong'iti. Abanto bagoteba ng'a inwe onye motagete komanya nyarebe buya, gachia momosabe egento gete. Nabo tore edini nonya na ekero akoba naki tochie totware ekambi ee, momaete ekanisa teragora chimaturesi, ntakobaria mobwate chimaturesi chia abageni, mbora nkoimokia tore amaogo. Ntateba ndue ematuresi yane babe base gochia gochenchia, ndue ematuresi yane babe bachie gosi base gochia gosira, kera enyomba yabwate omorero, ematuresi etang'ane. Rigwakane ekambi kegendererete, ematuresi eyio ekorenterere. Oboigwa omonto ogoteba ng'a gochi, riria omorisia aborete, ntare koimokia okoboko gaki inye eruma yane entereire. Bong'iti. Igo nkintete goteba, gotokoba edini, ntobase koba edini, naende tore omoganda ogotanga abande mbarora Yeso. Ee, imbare abakong'u nabarabwo, nomokorere amaya, onga buna engoko yatochire obosio. Akaboria abang'ina, Engoko eratoche obosio korwa nyomba, egosoka gocha isiko, erue ororo y'etinyi buya enga nobonyansi, nomanye ng'a yatocha? Abanto bande nabo bare igo, banga chinko chinsagi, yaani osibete, otagete gotiiri rikori rigote, riria otagete gotiira ekemo kiago omote oyo, naende riria gwakerusirie gwakanga bono okwarusirie bono gotiira ore, naende ekende kiaga gochia aria. Bono gwakobeka chinko echi ninche nchirusia, Bibilia egoteba, Tokorwa omokia ase okoba nomorembe nabanto bare iga. Ee, bonsi, Warumi ikomi na ibere ebibugu kumi na nane. Ntona korusia ebisiomba, lakini nabo tore togoteba ng'a ee, ee, ebuku ero tiga etebe, geke kerakio, nonye Nyasaye naroche. Kwagekora ng'a Nyasaye nakeroche. Igo nki nare goteba? Naye takokaransera kore ekanisa okaranserete ebisonsogoro, omanyete ng'a kaingochia omonto angaragane aa, nkabe ekanisa korengeretie ng'a aa noo nyomba mwa tata one ase ngwenerete komosasima na komotogia. Kabe ekanisa komanyete ng'a aa neritibo ria Bethisaida ase obogweni bwa kera oborwaire bore. Haleluya! Ring'ana rinde, Bartimayo ekero agoteba ng'a imoka rende okorangeria. Bono rende ki torache tokore? Ekero akoimoka gocha, Bibilia oye ateba, akarusia gento ki? Ee, akarusia, ekiagera namache ng'a naende tari gocha koirana oo. Naye ekero gwachagete gocha edini, nkwabwate bike kware korakora. Buna bono abagaaka nkoragokia bare, na bagocha edini riria akanyure, naende twaigwana ng'aki? Morwaire tari kogwena rimo, morwaire iga akogwena gradually, gradually igo obekwa eh ng'ora ng'ora. Naende twaigwana buya ng'aki, omorwaire kare nyagitari, na oyonde okareka, okareka obwate pressure, na oyore nyagitari obwate pressure, pressure eye eratuma gose eche inse, ng'o oratang'ane kogwenigwa? Oyore nyagitari. Twaigwana bo ng'aki, aya aye ore nyagitari. Kana gocha rende buna ogocha ororere tokore ki? Naende oicha omoerio oche okong'a oba buya, lakini naende nabo are ase egento keria onyore gosiiba, nabo naende agotoma abachokoro ng'a genda ababekere gocha edirisa. Mosuko okobaa ore echuba kumbe kwabaire echuba y'esumu, ekiagera okona gokora bobisi. Naye eyanga gwatigete, onye ney'oborogi, naende tiagoteba ng'a omanyete, nigo narora ng'a rende ngotiga igo bachia kong'ita. Aye onye gwatigete tiga pi. Bono nabo tore edini, na omonto onde oria otari edini, ogochia kogenda oboragoria, ere nang'ainwe natebigwe ekeene, yatoka naye okogwa oo. Omanye goteba ng'a kanisa bono nero totasanga. Bono ogocha agoteba ng'a yaya, omanyete ekanisa ero nabo ere engiya, aba bagochia oo nabwo bakorete ki? Ng'a nabwo bare bobe. Naye tiga. Nabo kwarenge omorogi ogoteba ng'a aye noroche egento ekio gwakora, tindi kona gokobisa, amatuko natato nakoeire. Nkororana tore. Naende obomaene, amatuko aria atato akoera, chikura tichiaba omochie oyio. Ng'a nabo kwarenge igo, ng'a nonya bono nonya koremera edini, egento giokotaiga gokora neki okomotebia ng'a natato, bono ogokora bo kiorumanda. Naye anche eanga eria kwabwate y'ogokora gwe ching'encho chi'ebibe aboria, erinde gogochicha abanto batebe ng'a ee, gaki onye omonto ore Nyasae akonya, onye omonto ore edini yakonya, nkeremensia. Nki keremensia yarenge? Keremensia ekero ageire kwomana, iyakwomana rituko rigima. Lakini rero iga agokwana-kwana iga, akwana-kwana iga, naende rero okomera are amate, ekiagera riria iga are kwomana buna echararani sing'a. Omanyete echararani sing'a ekero egosona, nigo ekobwatera ang'e, teka butterfly eria enkoro. Bono ekero agoteba ng'a ee, Rero aro gaki rende nakwana kwana, ng'a kagokwana, Erio ario abaebeso inwe igwe gose na ase naki egoteba, Mobe ee, timokora gento ki? Ee, ekiagera Nyasae namaete ng'a oyomo ogocha kogechia ere oyonde, tomenye oo. Naye nabo riria otarache edini, riria kware kogechia omonto ekegusii, ekegusii igo ng'aki bono? Yaani ogoteba ng'a oria ere, aria ere emesa, ndiere aroro, oria ere, toumerane embera, timanyeti ng'a embera ngotindekwa bare babere. Oria ere noumerane igoro, timanyeti ase mogochia gotenena, ekiagera igoro abanto bagechaine tegakoreti ki? Tekaiga y'abanto abwo. Bono naye ogwachire edini, onye kwabwate eanga eyio, eyio nero okwaboria, erinde amagoso gagoicha, gweteba ng'a tiga Omonene atokonye. Abanto abange bare ime y'edini batari inwe. Yagotebia omonto ng'a nakwabere lakini tinkweba. Igo namwabera? Gose otiga egento gete giacha kiaba. Kwaigwa ogokwana buya ng'a ki? Aye, aye, nore nekiondigeti, ekiagera egento eke omanyete naende nabo kebwekaine keeri, riria omanyete nabo gwasabete amaabera inche ngatiga igo. Naende oroche maa, naende kiabeire, igo oroche oyio oinyorete keeri, igo nagetigete. Lakini nare ime y'edini, agoteba ng'a are ase orogendo, akogenda arari. Bono naye kaba omonto, nonye nekero abanto bakwoboete ekenyoro, simbanyamanya. Barore ng'oi gaki omogosere, hee, gaki gwachandekire, gwakure, oyio tari gosabwa mabera, oyio tari gokwanerwa. Bono naye ogwachire edini, eanga eria y'obotindi, abwo ribeka arari inse, buna Baritimayo, erinde kegento kende gionsi gekoba, omonto oteba ng'a ee gaki. Igo nachire, echiombe chiakorete ebituma, rende gwateba ng'a ee, mbiche bisebukie. Riria omonto aebisibokete ting'a agokomotebi ng'a morore omanyete ne chiguru isato nkogesa korwa maate aria, aye bono orore buna okwebanga, onyora gokomotebi ng'a ebituma mbiche bikore ki? Biseboke. Onye kwabwate embwa ya ogoakania, mara abanto mbare bare edini ime, lakini egento kiaye gesareke, yagotebi ng'a amang'ana ye ye edini arabeke ensemo. Onye netamosi, etamosi ase etamosi. Onye nkende, ayio tingotegerera, aye kora igo. Lakini ekero gwachire edini, bono riria omonto akumeti ng'a nache antige gose, aki gose ndache nkore, aki gose ndache moerese, gaki ataigwa. Riria akona gwechana ng'a toikoigwa, kumbe riria gwachete edini, eyanga eria yogotaigwa, nero gwatang'anete kwaboria. Bono gagoika agokoeresa, igo okomotebia ng'a aye namang'ana amake, ebinto nebiarari, nebi'ense eye. Erinde gakogenda gochinchera, otebe ng'a ee, onye abanto bare edini yakonyire, onye abanto bare ring'ana ria Nyasae riakonyire, nyomenda, ekiagera inche nomanyete ng'a nanyabere. Abagotebia batebe, Nyomenda okwabera, ee, omineti okwabera. Naki gose akore okwabera? Ee, igo oo mwaigwana, ee, igo oo mwasikana. Riria bakagete ng'a oo mwasikana, kumbe ekiagokanyire ngento ki? Ne ring'ana ria Nyasae. Naye aborie eanga eyio abagaaka, omogaka atindiete buna esese eriete esoko, bono bana baikomoika ang'e. Igo bakomoigwa iga, bateba yaya tochie abwo baba, toramanya buna torache toirwe. Naye buya gokoragera emesa, abana mbari gokorageresia, abanto mbare goikaransa mesa round, ekiagera momanyete ng'a baikaranse emesa round nabo bataigote, otaramocha omonto obokima. Bono naye onye engencho eria yarenge bo, naye aboria, teba ng'a rero tindi koragera aa ng'a ng'onye banto bonsi mbari gocha mesa. Erinde kabakogenda bateba ng'a ee, baminto gaki omoaka ominto, Nyasae omokunire, ekiagera konya tori koragera amo, lakini rero ense mbuya akorete ki? Onye konya tori gosibora nonya neng'ombe, onye gwachire edini, naye osibore eng'ombe, nyee chinsiaba, erinde omong'ina akore ocha otebe ng'a ee gaki Nyasae oyo, ee naende nabo akorigereria igoro iga, aye Nyasae oyo gaki, gaki nkoigwa are ebirero. Yaani bono are gwetakera buna omoboraka, lakini Nyasae buna are moyo, ee rero roiche amang'ana y'eng'ombe, ere ogokama bweka ngokama. Naende omong'ina kare omosie ororo bw'eng'ombe, ogende ochie okama, onyetiga buna erichire, yabera bono nonya ense eyemo engima erichire. Ng'ombe yakamagita ebugo, yakamagita ebugo, tanya gosoma ng'aki omorisia omuya iga akobeka obogima bwaye ase gento ki? Kungusite goeta otige eng'ombe esibire inchera. Ogenda gochia ng'umbu kiru, okoirana onyorana aria ase anyesibete noere, nonya amache teiri, naende ko egekomorora yana ng'aki ndoche gwachire. Mokungu omanya konyeboria ng'a igo tochieti norisi, obe ngokumia ore saa kumi etaraika. Bono eng'ombe. Eng'ombe ime nare ekumi saa kumi etaraika, igo inchara nkorara, naende oyeetania ochie konyeganyera ka. Oyoboria, Otuoma, otuoma, eng'ombe ng'ai ere? Ase aye tatarora eng'ombe, yakora ng'ai ere? Nyanywa amache, nkwanyesibora kwanyetengerera, nabo aroche ng'a ase ayesiba, nonya naende ayeetanire. Bono aye ebweri kwabwate riria otarache edini, aye abori buna Bartimayo. Erinde Bartimayo bono kaborie eyanga, Yeso gakomoboria ng'a nki origetie ngokorere, oteba anyare korora. Erinde naye ogocha edini, naende kogendererete koba ase edini, na ekero ogosaba, tebia Omonene ng'a Omonene, ing'a amaiso yokorora, inki okorora? Ebibe biao. Tari okoegwa amaiso ase okona gochongoma abande, onya kobarusia ebimogomogo, onya kobachora ebite, yaani oroche ng'a aye gwaikire. Motebie onde agatera ng'a tobua tobua gwaikire igoro, mbono ore ase egati y'enyancha. Erinde konkorora ebibe biane, na oyo arore ebibe biaye, na oria arore ebibe biaye, intobwati chinsa togoetana, intobwati chinsa tokonya kogambana. Bono nabo tore ekwaya, lakini tore ebikundi emerongo etato, na togende esabari y'ekwaya, na aba abageni baria aria ase twagenda, nabo bakomanya ng'a ee, aba barabwo gaki ee tiga babe ekengere, nabategerera buna bagokwana. Iroka abatoikaransete nabarabwo, ah, bagamba omorai igo, inche inche bono ekero aewu ribaga ng'a akwane ochia gokwana, inche narora ng'a ng'ora iga agokwa mbuya agokwana. Bamogamba igo barora bamogamba, ribaga mwaeire enchiri ororo, mwatiga obosare buna ee. Tiga riariere aba igo, ekiagera igo toro ase okona-korora ebibe bi'abanto bande. Bono ase ewiki eye, Nyasae atokonye, tosabe Nyasae atoe amaiso aime ayakorora ebibe biaito intwe abanyene, erinde tweiti gochia asare, erinde tonyore ribaga, naintwe torore buna Bartimayo aroche, ekiagera ere iga amanyete ng'a eki arasabe Omonene, eki arasabe Yeso, Namaiso y'okorora amang'ana amanene, naye takona korora amang'ana aya nsa nsa nsa. Omwana naro okoratere naki? Obogima obuya obuya motubore ine, tabwechanda-chanda ase obobua nsa iga. Bono kogoterwa, Naye manya ng'a obogima obuya igo bore bosio. Naki ekero ogotera namba 264, gogotera ng'a natotere ase engegu amatera amaya y'abachenu, ng'a naende abwo ase engegu bororo mbokoreti ki? Nabagosoa batere ase engegu nabanyanguru abakoremereria, erinde ogekoba ng'a abakai barure, erinde Yeso oiranerie ng'a aba nababuire emechando y'ense. Omonene abasesenie, mbuya mono ase ogontegerera.